Churelia hase chiro ya Keumbu ime Nyaribari chache kaunti ya Kisii nigo bagendere kwiyarigania gwikira no gochia sobochori babaraibe chire yo ya Keumbu obochori obo nigo bakire gochia gokorwa ritkorie Jumatatu chitariki 19 abwese barachi gochora baraibe birogo ao na igo barachi gokore egasi eseka kiemya ketatu abonchireri abo boigo nigo baramenyi ebensemi ya Keumbu asitwe rero nigo batwara na kuru birengeri byabo byobonchireria igoro bose bochori obo na nigo bakwana eyamasayemo negeteseni Soko TV wetruso muliketo eno kigichana uyo kasensemeyo notone roboti rokobwatia mwancho muligereria asensemo yobonchoreria lero nigonde ase chiro ya Keumbu elio konyore birengerero byabonchoreria chiro ya Keumbu abwo byarigane tikutyase obochori bwabarai bechire yiga litukolia Jumatano chitariki 19 obochori obunigo bokagire gokorwa aiga ase chire yiga ya Keumbu ase bono abonchoreria bechire yiga bagendrete kuyarigania asengecho yobochori obwo litukolia lero nigo nakora etaro goikase chire yiga bebiga nabye birengerero byabonchoreria abwo igende twari gusaba barai baita batogochikochora to gusaba mbachi gotoretera abantu kurunga nande batego sitwa bachori twabekire kurende asobora yesekero byeki komaku atabachaje gotoretera abantu kurunga na bakotanga nikochumuki ni bano rasita imwe ubabege tubai ngo batoretera bitana mobile irege bakoreta umuntu kurunga bamutanga ni mutu bamakoreta bana biashara barobwene to kore biashara babo chakira litu kwa beko uchumaya asengu aranga ni changa chikobera bantu nabone ikinyi ngo kenyi nyeni nchirigwene tikobera munichi anga tikone takwo bekukanda abarayi tutagete chire ito ya Keumbu na abarayi babwate maroro nande babwate okogania nande babwate ebicha Keumbu mune kororekana abatwale go sabanga abarayi baito mora achor go sabali mota ito go soese burayi obo moso eso burayi bo mo mate se birengera ringa Keumbu ngo chokwere bakerorokana chire akabengia igo tutageta abarayi bamanyete nganki bagocha gokora tari abarayi baraire chitoro obochori oboiga bori mutwe tubwate obochori bwe chama na boigo tubwate obochori women rep mpirengera likobwate gochiase uri orachi kunyara kobaga koira obochama ni bwechire yiga abona ari gosaba ng'echema ni etake ko kurigereria chire mono mo especially Keumbu engimanga mpirengera likitobwate nane mpirengera likyo asiturabeke mchichie chiro boronge nanda asabusire boronge nona asabangina bakwara nesianga chikwarwa abarayi toboche gochora otrabasabere baba barayi abayikeranu batokorere gasi ase chiro nabona asensemo ye chitaya domise tie chiro magati akarobwa muramurire opanyora bamura bagwete bakura bangina none bibeti tobeke ruchitaya tororobora kegento nare gosaba maigaga igasa togokorere biasara abangina barororo batwakairu no bochafu abantu aba bakobeko bochafu maigaga ige biasi barete ubi babe kororo abangina barega igankonyora toroborwaire asaba kamuto bwata maigaga iga togochigochasa chile twanyoro bochabwe babegetaba ichabwe chekire magato simya sitokwara obo chabwe boichire bana sachile twasanga twasira kine chogere bagase no goto choga bari komanyana ki obo chabo barusire bago chabato choga ryoka abara itoko chakochora baba kimacho baba bago kirine chiro bachara abantu bago kirine chiro bia no chabwe boichira obonge sana kulingana ne birengera byana okorwa lwa no korra kwa eto chora barayi bari bare babwato bwasi kuneken nambe ntangani teze ko chora barayi aba kunyara kurigeri intwa baoni amagani yitu tudenge chora barayi balia bakurigeria amagani yabo batangani tumubuko busi tudageta abantu bali bako tokonya abantu twese ko chumura barigeria amagani yitu barigeria nincho wanje kuito tugane dikure birengere biko na kerto ko chora abantu baito koranje chora barayi bali baratokonya guchakira bono omwakore todigara ko buno yo mae abari ngoro bangere gutwara umumiru y'obungu batumire bakumire ibintu binde bingi ase mwetera ibintu banyara bigosani babege bingi batoti kukoli nibigera twikera twikera namata tokwana bari ko toywa abantu one gato gochoro ngore gwasio akarabo go soa gara tumanya komanya na bari baminto bago chikosoro egento bago chikokore kebene de kiengi china bago chikugera komanya ngikebende gayo oborai mbone mutuga igatogo chigochora abarai na ira nege abarai mwale ngoro nampinya mona asegasi eno mwakorenginya naende mona igatiga tubwatera n'abanyabiasara ba Keumbu tochora abarai abanye abarachi gotokonya gochimotuga iga baturwanirire una indu togo tweruskoga iga totari kounererirwa korwa ase obokatagati bwechire ya Keumbu imeye bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii oika Broadcasting House
Ensoko TV Nairobi ninche Enoch Gichana Musinto Onyambane Miyamuri kieto gichana sorobot chero kurese chira kumbwa se enchera yobe kana bono